batac monot rai, Bormar sorkaror zulum forai no felai. Forai giloi ma bonaindor bodola hát tulobi, rokto diwa sára no fa. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ó, keén asó bái brother ókkol, bála asó né? Rohingya báiyain, social media mazé mehénnot goródde báiyain. Social media t mehénnot goródde ítararé hoóidde ri. Ar zetará social media mazé bicí mehénnot gorér, maa boinaindólla bicí fet furer, héndilla hodún báiyain nái niya, ítarallá yó dua gorír. Hotá óiye de zetará attack goríbo, gorér, hítara gorát táibo. Hákiki hotá. Zetará attack gorér, hítara hámaha gorát táibo. Kiyá hítara híyan kessú maincé adot bana félaiyé, kessú maincé híyanoré ham buijjé. Yián ham no niya, añára en hoiyaré ham buijjé. Hé hísabe attack goróiya hámaha attack goríbo, ze honó torikar mazé attack goríbo. Ar zodi gom hóraf, híyan zodi hámaha gomor fúañre hóraf no tarén hoódde óile, dua goróiyar fúañre gail doiya no tarén hoódde óile, toi hín zomana ubbálloti ekkuare bekkún gom no táito né zomana. Allar nobir zomana, sáhaba keram ókkolor zomana mazé munafiki goríya táito né, no táito to. Hé ottór mazé Allaye zodi bekkúnore gom di félai faitto. Attack goróiya yó no táfan, munafiki goróiya no táfan, héndilla ekkán hámaha di faitto. Toi híya ondilla accíl mani, nobir zomana, fitna zomana honó no. Híya héndilla accíl mani, yá zomanar mazé hámaha attack goróiya no táibo né, táibo to. Toi attack goróiya táile ki ham no gorá foribó né? Ham gorá foribó. Zar zar ham ze ziyánore behétor buijjó, híyan gorá foredde. Tuáñra self defense behétor buijjó, Arkanor zobinor mazé hámaha laçíle ham gorá foribó de yían behétor buijjó, tuñí gorí no faró, tuáñr báiye gorér, tuáñr faijjaye gorér, tuáñr koume gorér, híyanor mazé tuáñttú ze mehénnot gorá forer, yían goríba eddúr. Baki attack gorédde hítara attack goríbo, ze honó cokolor mazé attack goríbo. Kiyá yíanor ekkán adot hoóde híba bicí bura sis. Ekkán mesal hoito saidde yían bastob, hákiki, hákiki eriya deikká hotá. Ek zagar mazé uggúa manúic bura adot hoilé nicá, cuñça, fan, ei sei, héndilla mazé nicá hoóde híba, nicá zuwa ín bicí bura no ni? Zuwa kúre zuwa kéla félai no fare, nicá kúre nicá hána félai no fare, hín ebbe moitto sailé dó, ódode há féla héndilla. Toi zuwar nicá de baade, nicár nicá íba bicí bodda no ni? Toi maincé uggúa hoóde, "Ó mare, itattú zuwar nicá óiye diya." Toi ebbe nicá mesal de de héndilla nicá, ek zagar mazé uggúa nicá kúr. Nicá há, nicá há, baforttú foicá horí asé. Yían deikká hotá hoóidde, yían nam no hoóidde ri. Nam no hoóidde kiyólla, gibot óibo hotálla no hoóidde ri. Baforttú foicá horí asé, baforó borfut. Baf maiye ki goijjé, ítare toblig jamatot di feçáiye. Dec yíano no, ín oinno decót. Añárar dhákor decót. Toblig jamatot di feçáiye. Toblig jamatot mazé di feçáiye, foila silla giyé, baade arekbar arek silla giyé. Zaiyaré macállah dari dura ei sei rakiyaré aiccé. Toi nicár hob de íba félai no fare. Nicár hob félai no fare de hísabe ítat ekkán duan accíl, bigala. Hér Seven Up, Pepsi, Coca-Cola, e baade hín tin besitó. Te ebar e besarattún hámaha há forer adot ói giyói. Baforttún toblig jamator mazé tin sila fori liyaré aiccé de, fori bainné ere Bangladecor mazé tobligor mazé zaile tin sila sair mac háçile baade híbar uggúa fori deto. Fori baniyaré aiccé. Te ebar íte fori ekka gorí nocár mazé niye adot ó hámaha félai no farer, fori diye nocár, córma forer. Toi maincé íte toblig háçiyaré aiccé, nomás ó foitto za, fañs ottó nomás ó fore. Toi ú bái táigiyói adot. Toi yá ki gorér, Seven Upor botol, háli botol asé de, háli botolor mazé nicá bóri, faik golai diyaré baade há. Há de ere maincé kaka 22 fa, 22 fa, enka loito, enka loito, en goitte goitte, yá ki goré, feñzor mazé Seven Upor botol híba loiyaré, selen sala de faik asé de, faik híbaré bazur bútotti golai diyaré héngori thaniyaré há. Maincé hoódde íte Seven Upor botolot etokén Seven Up há saádde nicá. Toi yá manúic íbaré nam diyé, walla, walla misá hotá hoódde. Manúic íbar nam óiye de ki Seven Up. Manúic íbaré ekkuare ki nam diyé? Seven Up nam diyé. Nicá kúr híyanor hotá bad do, ekkuare arekka baraiyaré diyé de ki Seven Up. Hotá hoitó saidde, zibáye attack gorér híbaye attack gorát táibo, hámaha goríbo. Kiyá híte híyanoré adot ói giyé goi, ham buijjé. Hé no ni? Arekkán hotá asé de, zin ere hodún baár decor mazé bicí Ruáingar dorod dahá de báiyain asé. Toi hítara, ó báiyain ke homor, astagfirullah, ítara to bái no hoitó hoiyé. Zin Ruáingar dorod bonkuwala de hodún hácco asé, hácco híine hoódde ARSA Military loi mili giyé goi. Abu Ammar endilla hoiyé, begairot hotá kiyólla hoó, Abu Ammar hoiyé de, foila cúrur mazé Abu Ammar goijjé de, ARSA team e goijjé de, Tanacuk maijjé de híyan óiye de military r gáñthi híyan, Tanacuk híyan. 2017 mazé ódode Aung San Suu Kyi ye hoiyé de, ICJ mazé zaiyaré, híin ó military r gáñthi, Mogor gáñthi no. Híin ó military r gáñthi maijjé hoiyé de híyan. Tuáñra no dekó de ri, ocubida nai, Aung San Suu Kyi ye dekké de ri, ocubida nai. Maijjé hoiyé de military r gáñthi. Tó military hoi fare de Musolman uggúa zate laçi dóijje híba hókumotor ducmon de military hoi fare. Ehón aiyé de ar hodún begairot hoódde Mog, añárattú Mog loi miliyaré gom táa foribó, Mog loi miliyaré táka foribó, Mog loi añára loi bái bái hén hoódde. 7 bosór foijjonto Moge zulum goijjé de, military r fúañti miliyaré zulum goijjé, gór furai diyé, baade Mogor gaar mazé ar no laga, Mog loi ar mukabela no goré, hone ARSA ye, Ruáingga ye. Foroborti híyan guñça Arkan híyan zetóma Moge dohól goittó sar, Mogore híyan agottú hoiyé torgán tor, añárar gán añárar hén hoiyaré, ARSA ye Ruáingga koume mehénnot goríyaré sail, torgán tor, añárar gán añárar. Yá zetó bekkún Mogor hén hoór, hén odde óile military ye zetór mazé Mog loiyaré, Mog hárilot de híyanor mazé maramari der. Itiye zetór mazé añárar gín odde tela felaitó sar. Hé halotor mazé military ye zetór mazé no marer añárare, añárattú ehón target military no to. Target military no híte añárare ehón no marer, fore zendilla ówa fore héndilla óibo de. Ehón ze hári lo felaitó sar, añárar gánot dua. Tar gánot zodi tar elakar mazé zodi te larái goittó, tar elakalla zodi te mehénnot goittó, maramari ditó, híyan loiyaré añáralla honó baza no accíl. Añárar gánot dua zetór mazé lo felaibálla sar, híte añárare zetór mazé zulum goijjé, ehón zetór ampam zulum gorer yá mukabela hók ói giyé Mog loiyaré. Hé hísafe Mog loi military loi mille de no begairot. Military loi milto buliyaré, military loi mille de híyan sabut faita. Sabut no fa mani, yá uán hoité soddo falla. Military itará kiyá no marer, itará military kiyá no marer. Átiyar kiyólla faiyé. Átiyar íba faiyé de, tuáñrar baf báiyain hodún Arkanor zobinor mazé, maa boinain sibi dóri accíl de hodún asé de, hítarattú fusár loile hoi fariba, átiyar kiyólla faiyé de, átiyar kengóri loiyé de, military re kiyólla no marer de, military re kiyólla no marer de, hín hér hoi fariba, ar ekzonor háñcor mazé hoi fariba né, hoi no fariba to. Ar ekzonor háñcor mazé hoi no fariba, hóde Ataullah military ducmon no, Mog ducmon, en hoi de, yián to hók hotá hoiyé de. Háfez Ataullah ye military ducmon no, Mog ducmon, military ye, military hóde híba Borma koum, híba sorkar, military re estemal goríyaré, Bormaye military re estemal goríyaré, Moge añárare 1942 lóti mariyaré aiyér, military lla mamala ziyán asé híyan duniyar kuthor mazé ói giyé goi, híyan duniyar kuthe mamala goríbo. Ehón zetór mazé duniyar kuthor mazé military lla mamala óiye de híyan sára loi, Moge ekkuare hítarare suk bandi añárar uddú ekkuare dafai diyaré Arkan lo felaitó sar. Arkanor mazé ham Mogore mara forok ba Mog loi mukabela gora forok, híyan añárar hók boinne. Híyan añárar hók boinne, ehón military re mara forok, dóile to mara no forer. Hítarare ICJ kuthor mazé hítara házir goríbo, yá hítalla kes óiye, mamala híyan duniyar kuthor mazé ói giyé goi. Ehón híyan sára loi Moge zetór mazé añárare yián mor héng hoile felaitó sar, híyan tor no héng hoó fore de hók, híyan Ruáingar boinne hotálla Ruáingaye gorédde. Hé noni, argó báiye hoódde, bái íbare hoi faribó falla yá. Hoódde, ARSA team or mazé aijjó só hát zongala fakka fakka táke ereng hoór. Háire afsus. Ei dun manúic Bangladecor mazé mariyó felailo de asé, ARSA buli hoó. Arkanor zobinor mazé ei dun nojuwan ókkol cóhid óiye de asé. Tuñí 2016 lóti háñt zon dekor buli hoór. Ei dun Arkanor zobinor mazé cóhid óiye de asé. Cóhid óiye hodún zetará Mogor dorot bon asé, hítara átot tali baijjé de asé, gom maijjé, gom maijjé, héng hoi, inna lillah fora no foribó, héng hoi de asé. Ei dun cóhid óilo Arkanot. Bangladecor zobinor mazé ziyólo golai dilo. Bangladecor zobinor mazé ARSA buli hoiyaré ARSU ye, APBN fulic loi miliyaré mariyó felailo. Toi tuñí háñt zon dekor. Baade ebar hé háñt zone zedún Bangladecor mazé manúic mara foré, híin ó de hé háñt zone maredde niki? Zedún Arkanor zobinor mazé ya mor báiyoré maijjé de, eén de, tóile hé háñt zone zai zaiyaré maredde niki? Héen óile de hítarattú luki tas asé, hítarattú de macállah dhañro bol asé, veto power de hítararé zisime zisime golai diyé, tóile hítararé Allar power asé, Allar to power diyé asé, imani, jozba asé, thík asé. Te háñtzon híine maredde niki? Marer en hoilé tóile hé háñtzone. Bangladecór mazé zodi RC loi APBN fulile maijjé hoódde híine no dekór. Arkanor zobinor mazé idún cóhid óiye de híine no dekór. Óta dekó, dekó. Hé háñtzon no, Arkanor zobinor mazé Ruáingar fuain asé. Híinoré daháile yó ódede attack goríba. Híin muúnti aile yó tuáñrar muúnti cút dóriaré zodi hezbetar hátiyar loi tiaile yó attack goríba. Toi híin zeéñtte aá fore, héeñtte aile yó attack goríba, attack no goríba de héen no. Attack no goríba de héen no. Seven Up or botolot bóri nicá hárang hoóde óile tuáñra ki attack no goríba né goríba? Alhamdulillah, Arkanor zobinor mazé team tuáñra dekódde híba no, héndilla team ebbe hoó mazé 70-80 asé. Allaye toiyar gorá faiyé. Zedin tuáñrattú dehá fore, hédin tuáñra dekíba. Hédin dekíba de attack goríba, hédin ódede ar dhila gorí ar mani fecákor nal musori di óile attack goríba tuáñra moloir fua kola iyar wa, moloir fuain de. Fecákor naloré uttor mikká diyaré muittá de, hosim mikká boicce de, ói en hoiba de. Héndilla ódede attack goríba híyan ebbe mani loilam, ekinor sáte mani loi así. Kiyá óite Seven Up or botolor mazé zodi nicá gorí hái farer en hoódde óile forir dhoóñre, tuáñra ódede attack goríba. Zodi 20 wa team, 50 wa team, 80 wa team tíai baade tuáñralla zodi hezbetaralla, tuáñrar hezbetaralla, tuáñrar sukunolla, tuáñrar cántilla, zodi bóbiccac atikká fothú foór der héen hoódde óile yó, híyar mikká gorí ar attack goríba ódede. No goríba de héen no, híyan tuáñra hamedde adot bana félai de hotolla attack goríba. Lekin Arkanor zobinor mazé hé háñtzon 2016 lóti e foijjonto tái no fare. 2016 lóti e foijjonto háñtzon íba tái no fare. Héndilla háñtzonor héndilla 70,000 dhobol asé de hotolla, alhamdulillah. Háñtzon dekó de íba hono har fua, har nati, har hom baró, hín de hono hoi no faro. Te hotolla háñtzon dekó dua, lekin here hodún, tuáñra háñtzon baade añctho zon zin no dekór, hér bútore hodún hámaha giyan aine, sirin aine, hér bútore folosi aine, tuáñra social mediar folosi loiyaré hítara moidanor mazé tuáñrare fothú di faribá né hakkú ókkol? No faribá to. Social mediar folosi loiyaré hono tuáñrare video dahái no faribó, tuáñrare mora dahái no faribó, maredde hín dahái no faribó. To hítarar folosi loi hítara ham gorér. Hé no ni? To háñtzon óite bóli etodine homor mazé 100-200 cóhid óiye de asé. Baade Bangladecór mazé 50-60 zon player fuain mari félaiye de asé. To háñtzon aijjó no fura de niki? Íba de no de hotá ya. Báfi sinti hoó na, hotá battara báfi sinti hoó. Lekin zedin saibálla tuáñrar uore Allar hókum óibo, hédin sai faribá, ehón tuáñrar uore Allar hókum nái, noór, hotálla. Tuáñrar uore Allar hókum no de hotálla sai no farór, lekin háñtzon no, alhamdulillah. Háñtzon no, háñtzon óite bóli ar Arkanor zobinor mazé háñtzon maror, marer en hoilé tuáñra háñtzon híinoré hísab gorí ar hoódde niki etodin? Hái re, afsus, afsus. Hé háñtzone hédun ham gorí faribó niki? No, no, no. Sinta no goijjó, aró asé ni, alhamdulillah. Lekin tuáñra suk, tuáñrar híba loiyaré ehón no dekór, no daháibo. Lekin ekdin daháibo de, hédin óde tuáñra attack goríba. Ó mare, edún manúic iíne no ni en goijjé diya, Arkan báñgi dilo diya. Edún maincé iíne no ni en gorí aró bolotkar goijjé diya. Edún manúic kiyólla tuáñra hoibá de híba hoó félaiba ódede. Hoibá de híba hoói félaiba. Hé halotor mazé aijjó tuáñrar uore Allar hókum no, hé hísabe sai no farór. Alhamdulillah, Arkanor zobinor mazé háñtzon dekór hoódde híba no, héndilla bicí asé, héndilla hoto házar háñtzon táibo, hoto házar háñtzon asé. Zedin tuáñrar uore Allar hókum óibo, hédin tuáñra sai faribá, hédin tuáñra dialect bodoli faribá. Yani, uggúa ehón tuáñrattún dialect fúradar goi, attack goríballa, hédin dialect bodoli faribá. Hé, lekin Allattú mago, Allar hókum óibo, edin dekíba deri. Mora, Mok mora yó dekíle hédin dekíba de, Ruáingga cóhid ódde dekíle yó hédin dekíba de, Ruáingga gazi asé de dekíle yó hédin dekíba, dekíba de hédin óde attack gorí faribá. Sinta no goijjó, pura de sinta no goijjó. Adot no bodole de híyan ó hoi fari, adot bodola bicí muckil. Seven Up or bútore de tuáñra mazé selenor faik salai aré nicá háiye, te tuáñra ki óde de ar dhilla gorí aré de gail no diba né diba to. Tuáñrar uore gail diya Allar hókum óiye, tuáñra gail diba. Zetarár uore gail fúna Allar hókum óiye, hítara gail fúnibo. Zetará Arkanor zobinor mazé ham gorá híyan Allar hókum, hítarar uore óiye, hítara ham gorér. Tuáñra háñcot táiyaré ze gali gulic dór híyan tuáñrar uore hókum óiye de óit fare, gali gulic do, osubida nái. Lekin háñt zonor ziba hoóra, íba akol estemal goillé hoói faribá. Bangladecór mazé fuain ókkol hozon maijjé. ARSA-r ite endilla, ARSA-r ite uggúa commander héng hoiyaré hoto zon maijjé. Háñt zon inke ebbe no furane. Arkanor zobinor mazé hodún cóhid óiye, háñt zon inke no furane. Te hotálla hér bútore háñt zonor fisé fisé aró bicí asé de hotálla. Te hotálla no furar dua. Acá gorí de bái, ain sinta no goijjó de, tuáñra gail di faribá, gail di faribá, thaim oré. Foto dekíba, video dekíba, mok maraiye dekíba. Híin ódde Allar hókum ówa foribó tuáñraré. Híya dekíba de, ehón no dekíba. Kiyólla ehón dekíle, híyan loiyaré zak uggúa ehón video dekílam, ottór zak íba honnánor mazé asé de, héndilla gorí aré keéngorí mara foribó de, Mogódde buddí no táile héndilla gorí dahái diba de hodún manúic asé. Othoba ene thim uggúa hon zagar mazé, hon faáror mazé asé de, 50 zoinna thim híba keéngoríle dóri faribó de, hér bútore bái uggúa loiyaré, egana uggúa loiyaré kontrak gorí honnánot asé, hon hálotot asé de, héndilla gorí kontrak gorí aré, plan diyaré, héndilla ekkán lussan goríballa báfi bade manúic asé hotálla. Hí moidanor plan, moidanor policy social mediar mazé no bone. Te hotálla wa, tuáñra no dekó de. Te kiyólla ere ducmanai gorédde, tabbe gorédde, hátiyar ókkol dahái diyé de, baade ín tin biyakkún de Ruáingga, Ruáingga. Te hotálla tuáñra social media ma here Ruáingga ek dana dekédde, here uddá de kessú Ruáingga hín gorédde óile, ere kore social media mazé der héng hoódde óile keéngorí óhon lage. Te hotálla wa, toi zobinor moidanor policy ki social media ma di farer né, di no farer, hotálla háñt zonor baáre no dekódde bái. Dekíba, dekíba ekdin. Bodda, bodda gorí aré attack goríballa mouka faiba, incállah. Allaye tuáñrare attack goríballa hoyat daraz gorouk.